adalah majlis ilmu nyang bak teumpat geubahas peutuwah-peutuwah agama, nyan keubon syeuruga i donya. Umat lôn tamong piôh gata duek lam keubon syeuruga di donya. Mi, malam nyoe geutanyoe ka beurada lam keubon syeuruga i donya, na seunang? Hana kompak, na bahagia? Lôn tanyong bak droeneuh mi, kira-kira na ureuëng nyang han ék duek lam keubon syeuruga? Meunyoe nyan peurtanyaan persis lagée ureuëng tanyong meunoe, na eungkôt nyang han ék duek lam ie? Oh, na mi, na eungkôt nyang han ék duek lam ie? Hana. Na. Eungkôt maté. Maka alhamdulillah, bak malam nyoe geutanyoe ka beurada lam keubon syeuruga di donya. Ka tatinggalkan teumpat, tatinggalkan segala aktivitas. Hadir bak saboh teumpat nyang hana hijab dari angén malam, angén jipot, nyang modern leubeh teurasa. Tapi geutanyoe rela, maksud dan tujuan hana laén untuk memperingati Maulid na. Mubuet laju. Mulod dah meujanjian. Hana glak-glak ni geupah manoe. Hana rencana peugah malu lam puasa dah. Putra teuma beutôi. Sampoe buleuen suci Ramadhan nyoe. Menyambut buleuen suci, buleuen nyang neucinta oleh Baginda Nabi, buleuen nyang neurindu oleh Rasul Mustafa. Sangkeng cintanya Baginda Nabi keu buleuen Ramadhan, sangkeng rindunya Rasulullah keu buleuen Ramadhan, di awal buleuen Rajab, Rasul ka neumeudoa. Peue isi doa Nabi bak awai buleuen Rajab karena rindu akan buleuen Ramadhan? Allahumma barik lana fi Rajabi wa Sya'ban wa ballighna Ramadhan. Ya Allah, berkatilah kami dalam bulan Rajab, berkatilah kami dalam bulan Sya'ban, dan beuneupeudroh kamoe, beuneupeureumpok kamoe ngon buleuen suci Ramadhan. Rindu Baginda Nabi. Maka bi doa nyan neuhafai, doa nyan neubaca, walau buleuen Rajab ka talewati, buleuen Sya'ban teungoh taarungi, buleuen Ramadhan akan tajumpai. Nyang pasti, adapun lam buleuen Sya'ban, doa nyan tabaca leubeh-leubeh lheueh taseumayang. Na teuingat mantong mi? Lôn ulang sigoe teuk. Allahumma barik lana fi Rajabi wa Sya'ban wa ballighna Ramadhan. Ka. Ulang sigoe. Allahumma, hana kompak, mandum. Allahumma barik lana fima razaqtana. Lôn keudeh doa. Ini doa baju keudeh kai dua. Allahumma barik lana fi Rajabi wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Bahkan Baginda Nabi cukup rindu dengan buleuen Ramadan. Karena hikmah, fadilah, pahala, dan seluruh kebajikan. Kebajikan ateueh nama kebajikan, hikmah ateueh nama hikmah, fadilah ateueh nama fadilah, pahala nyang meulipat ganda ateueh nama pahala nyang meulipat ganda, nyan mandum meusaho, nyan mandum meusapat dalam buleuen suci Ramadan. Maka Nabi cukup rindu. Maka Nabi cukup meucén. Maka Nabi cukup galak neuh ngon buleuen suci Ramadan. Tanyoe pakon kadang hana begitu rindu lagée rindunya Nabi. Hana begitu cinta lagée cintanya Nabi. Hana begitu harok lagée haroknya Nabi. Karena hana tateupeue makna nyang teukandong lam buleuen puasa. Seandainya tanyoe tateupeue hikmah dan rahasia nyang teukandong lam buleuen puasa, lam 24 jeuem siuroe seumalam, Rasul mengatakan, "Seandainya umatku mengetahui akan hikmah dan kelebihan dalam buleuen Ramadan, maka sibeutôn pun peunoh, habéh-habéh lam sithon peunoh nyan, tieb buleuen jimeulakée, tieb buleuen jimeudoá, beumeurumpok ngon buleuen wab hana tateupeue. Hi Ramadhan nyan biasa-biasa saja. Man hikmah-hikmah yang terkandung lam buleuen Ramadhan berangkat dari khutbahnya Nabi. Mi, hana dideungoe lé deungoe. Rasulullah pernah neubaca khutbah bak akhé buleuen Sya'ban teuntang fadilah-fadilah buleuen Ramadhan. Bak akhé buleuen Sya'ban beudôh baginda Nabi neuék ateueh mimbar. Keutika neuék ateueh mimbar lagée nyoe, sahabat-sahabat dum ka teuduek-duek iyup, saboh cuntoh lagée-lagée nyoe lah meunan kira-kira. Beudôh Rasulullah neubaca khutbah, neubahas teuntang Ramadhan. Peue neukheun lé baginda Nabi khutbahnya? Ya ayyuhan nas, qad adhallakum syahrun 'azim, syahrun mubarak, syahrun fihi lailata khairin min alfi syahrin. Ja'alallahu siyamahu fariyadah wa qiyama lailahu tatawwu'a. Artinya, hai manusia, sungguh akan datang, sungguh akan berhadapan dengan kalian satu bulan. Bulan apakah itu? Syahrun azim, bulan yang begitu agung. Pakon buleuen Ramadhan geupeunan pula syahrun azim? Syahrun, karena bak buleuen tersebut antara laén na terjadi peristiwa-peristiwa besar. Bahagian dari peristiwa itu, itulah turunnya pajan Allah neupeutreun Al-Qur'an lam buleuen bak umu Nabi 40, ketika Rasulullah berada dalam guha, surat pertama Allah turunkan apa namanya? Ini meutuah ayah yang berbahagia. Maka dinamakan dengan syahrun azim, bulan yang agung. Syahrun mubarak, bulan yang di dalamnya penuh dengan keberkatan. Pakiban berkah? Yang pertama, taseumayang sunat lam buleuen puasa, lheueh fadilahnya laksana tanyoe taseumayang wajéb di buleuen-buleuen nyang laén. Fadilah, kon gantô. Enteuk salah muphom. Tapuasa, taseumayang sunat lam buleuen puasa, jeuet teugantoe seumayang wajéb lam buleuen nyang laén. Nyan ka salah surah. Enteuk malam taseumayang tarawéh singoh beurôh ka tan suboh. Jadi lam buleuen hana taseumayang suboh. Ampôn taseumayang kalau seumayang tarawéh beuklam. Hikmah neubri lé Allah laksana taseumayang wajéb di buleuen nyang laén. Tapeubuet ibadah wajéb lam buleuen Ramadhan, laksana tapeubuet 70 amalan wajéb di buleuen nyang laén. Apalagi keberkatannya, nafah ureuëng nyang berpuasa laksana tasbih. Mi, nyoe nafah nyang tapeuleueh lam buleuen Ramadhan, ketika geutanyoe berpuasa, fadilahnya lagée ureuëng subhanallah, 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 buleuen laén. Lam buleuen suci Ramadhan, óh tatarek nafah, sigoe tatarek, hikmah lagée tabaca subhanallah, nyan dum neubri pahala lé Allah. Bagi soe neubri? Bagi ureuëng nyang berpuasa. Mulot soe nyang meurumpok, idong toh nyang meurumpok, nyang tarek-tarek peuleueh, boh ngon idong ngon abah, abah dan idong ureuëng nyang kan abah ureuëng mupat. Lam puasa ada mupat. Nafah, kira ureuëng lagée tasbih. Han. Enteuk jak u keudè Simpang Keuramat, ni abah mi, ni abloe mi, mi kapah. Boh mi kapah 10 ribée, geuboh ju kapah binoe bungkôh. Neupuwoe u rumoh, neucukéh bak lakoe, nyan eu sipah. Baroesa, baru kaya. Nyan mi 10 ribée, sang talakée mantong bak jih. Ha, na ipeuleugi tanyoe buleuen-buleuen puasa, tinggai tapeugah haba hék, tinggai tarék nafah. Nyan na kira tasbih. Pane tasbih abah meuupahan. Ka, pulang berkah. Tidur orang yang berpuasa itu dianggap ibadah. Teungeut dalam puasa, ibadah mi. Teungeut nyang pakriban, teungeut-teungeut nyang ibadah malam. Malam seumayang taraweh, malam berzikir, malam tadarus Al-Quran, beudôh jak tagong sahur, suboh laksanakan salat subuh berjamaah. Ka lheueh lumpoe, ka teungeut uroe, teungeut nyan geuanggab ibadah. Ka padum ka. Peue lom, bai nafah orang yang berpuasa itu laksana bau kasturi. Bai kasturi, na neuteu'oh bai kasturi? Nyan kasturi nyang tacôm bai jinoe, adak tajak-jak u keudè tiap bloe minyeuk wangi, keunan ijok minyeuk kasturi kadang. Nyan kasturi biasa. Sabab han pat bandeng ngon kasturi lam syeuruga. Walaupun keudeh lam donya nyoe na peunamaan sisuai deungon nama nyang lam syeuruga, teutapi makanan nyang lam donya, atra nyang lam donya ngon dalam syeuruga sungguh sangat jauh berbeda. Walaupun ada kesamaan nama, contoh, lam donya na ie, lam syeuruga pun na. Lam donya na boh kayèe, lam syeuruga na boh kayèe. Na saban boh kayèe donya ngon boh kayèe lam syeuruga? Hana. Mandum beda. Mangat-mangat pun berbeda. Lôn tanyong bak droeneuh. Boh kayèe lam donya paleng mangat peue boh? Na jaweueb haba tinggi-tinggi lôn. Sigoe tu. Boh kayèe lam donya paleng mangat peue boh? Boh? Boh kurma meutuwah. Awak nyoe boh kurma paleng mangat, sabab karab puasa. Bak sagoe nyan idong neumi boh kayèe lam donya paleng mangat peue boh? Boh keumudè. Ka jeuet cit sagoe nyan meunurot selera. Sagoe droeneuh idong neumi boh kayèe lam donya paleng mangat peue boh? Boh jengkol. Mubuet laju. Ka jeuet cit. Mangat-mangat boh kayèe lam donya, sabab jareueng jimuboh. Lagèe boh kurma, hana bak tanyoe. Ci jimuboh kurma lagèe jimuboh boh sawét, soe keuneuk pajoh? Oh, mangat that boh apel, wah, hana bak tanyoe. Hawa that boh anggô, ci muboh anggô lagèe muboh boh rambèe, soe bloe? Mangat-mangat boh kayèe lam donya pun mangat tapajoh watèe babah ngon lam reukueng. Troh lam pruet, saban nyoe boh keumudè ngon boh drien. Mak, na deungoe lé lagoe. Boh kayèe lam syeuruga saboh boh kayèe 70 boh rasa. Saboh boh kayèe 70 boh warna. Mangat óh tapajoh dari babah mangat troh lam reukueng mangat hingga lam pruet mantong mangat boh kayèe syeuruga. Kalau taceukot ié nyang ié krueng syeuruga leubeh putéh daripada susu, leubeh mangat daripada madu. Bak kayèe syeuruga batangnya dari emas nyang merah, cabangnya dari yakut nyang hijau, han pat bandeng ngon nikmat syeuruga. Nyoe kheueh lôn neuk peutamsé ngon nikmat syeuruga neubi lé Allah. Di sisi Allah, bai babah ureuëng nyang berpuasa laksana bau kasturi nyang ada di syeuruga. Bai babah ureuëng puasa laksana bau kasturi nyan di sisi Allah. Di sisi geutanyoe manusia jaga adab bacut. Bèk sampai hah aju meurangkaho dalam puasa. Ladôm nyoe bak geupike bèk bau kasturi geubuka puasa ngon boh jengkol. Ada geujot ka na. Watèe geupajoh sawo na deungoe ai mangkrek tu. Geupajoh sawo, geupajoh boh jengkol lom. Tuwoe geusigai goe, jaga deungon beungoh poh 8. Meunan jaga deungon beungoh poh 8, gobnyan geuteubiet u luwa, lakoe pih geuteubiet u luwa, gobnyan geutamong dalam, meurumpok lakoe bak pintoe, bak peupah bak pintoe. Geubeudôh rumoh geuteumé hah ateueh lakoe. Bèk kasturi. Nyang maté lakoe tu. Di sisi manusia jaga adab. Adab pih tanyoe ureuëng agam tajak-jak u meuseujid taseumayang asa beurjamaah. Lam puasa meunyoe seumeungeut-seumeungeut tôb babah bacut. Nyan adab. Watèe seumeungeut tôb babah. Tanyoe kon bak pike bèe kasturi watèe seumeungeut ateueh idong gob ha. Lam até bèe kasturi. Pangkah ngon di sampéng. Nyan dum beurkah lam buleuen suci syahrun mubarak. Syahrun fihi lailata khairin min alfi syahrin. Saboh buleuen nyang bak malam nyan na satu malam nyang keulebihan itu malam laksana beuribu-ribu malam di bulan-bulan nyang laén. Ma, hana buleuen malam nyan bak buleuen nyang laén, nyang na bak malam buleuen Ramadan. Bak malam teuseubut malaikat-malaikat mandum neutreun beurada di sisi Ka'bah, mandum meusaho, mandum meusapat. Bak malam nyan doa-doa Allah istajabahkan. Bak malam nyan ibadah-ibadah Allah neuteurimong. Keubajikan-keubajikan Allah meulipat ganda pahala. Malam apakah itu? Itulah malam Lailatul Qadar. Pajan teujadi malam Lailatul Qadar? Bak buleuen Ramadan. Man peue malam teujadi bak malam keupadum? Khilaf para peundapat ulama. Na nyang mengatakan teujadinya malam Lailatul Qadar di malam-malam ganjil. Malah na nyang cok dari malam 1, 3, 7, 5, 7, 19, 11. Na lom nyang mengatakan 12 ateueh bak malam ganjil pula. Na lom nyang peugah kon 12 ateueh, 20 ateueh. Malam 21, 23, 25. Na nyang peugah lom kon hanya bak malam-malam ganjil, adak malam keunam bisa teujadi. Tapi umumnya itu teujadi malam Lailatul Qadar di malam akhé-akhénya. Pakon Allah neupeugöt malam Lailatul Qadar bak akhé-akhé Ramadan? Karena ketika manusia ini bosan kadang beribadah keu Allah, ka beu-o bak seumayang taraweh, ka brat bak puasa, inan kheueh teujadi malam nyang peunoh deungon hikmah. Maka di kota-kota geucok qiyamul lail malam 20 ateueh. Ulôn tuan sering mi ceuramah-ceuramah di meuseujid kota. Ceuramah poh 2 malam, poh 3 malam. Malam 20 ka mulai qiyamul lail. Lheueh seumayang taraweh, woe laju siat jak jok peubeukalan. Keumbali lam meuseujid, troh meuseujid seumayang tasbih, di meuseujid beuzikir, di meuseujid beudoa, di meuseujid tadarus, di meuseujid deungoe peutuwah-peutuwah agama. Ka troh watée sahur, maka sahur. Preh watée suboh salat beurjamaah, watée nyan barô woe, di kota ka ipeugöt. Lam meuseujid teucinta nyoe mi jak tamupakat. Bapak Muspika gabong, Pak Geuchik gabong, Teungku Imum gabong, peugöt qiyamul lail 20 ateueh. Harapan beumeurumpok malam Lailatul Qadar 20 ateueh. Seumaken ujong, geutanyoe kon, seumaken ujong nyan seumaken sibok. Seumayang taraweh paleng galak, paleng teuga awai-awai Ramadan. Malam phon han lom meuseujid. Bak lôn inong hom. Malam keulhèe hana pat dong nasa. Malam ke-12 tinggai 12. Malam 23 tinggai 9. Malam 27 tinggai tujoh, tuha peuet, tuha lapan, tokoh adat, tokoh masyarakat. Nyan bak lôn inong hom. Nyang laén sibok. Ureueng inong paleng sibok malam 25 watèe. 25 ka sibok hana bajèe barô. Ka hana bajèe, ka hana jilbab. Bajèe mirah maron, jilbab biru dongkur han cocok. Mudah ureueng inong hana geupreh lakoe geugeulhô honda, iho uduk. Uduk geuseutôt jilbab bak jalan bugang hana barang meusaboh, abéh toko geutamong. Geucok bajèe-bajèe geumè gaba geuseutôt jilbab bang geuh hana cocok ngon wareuna. Hai kak, nyoe bajèe droen mirah maron. Nyoe mirah maron cit, pane mirah maron nyan mirah hati kah kajok. Abéh jalan gudang, abéh kota Lhokseumawe, geulôk bak Sikuya hana meurumpok. Dudoe hana kota Lhokseumawe, geucok honda, u Lhoksukon leubeh agam. Abéh keudè Lhoksukon, jeuem ka poh 5, geuwoe, rupa jih meurumpok jilbab, paih bak becak inan Simpang Keuramat. Malam 25. Malam 26 sibok ngon gorden. Malam 27, ubena bari mandum geubongkat, troh bak pokpet mandum geupeuhah, geusampôh ubé ngeuna. Malam 28, ka geugeumeusoe, ubena geugeusok, ija-ija brok geugeusok. Malam 20 sikureueng, ka teuingat geukueh, nyan ka bugiek bangéh dan kueh. Nyoe nyang kana peukara, ka tan markeu. Na markeu hana nyah. Na nyah hana bau sép. Malam 20 sikureueng. Malam 30, ka teuingat keu dimphan. Malam 30, igob iteukeubri di meulasah maupun. Igoe nyan malam 30 golom na, malam uroe raya golom na bajée aneuk keu saboh teuk. Geubloe bajée aneuk, geubloe geupuwoe u rumoh. Dudoe geutuju bak dapu geucok tumpôk. Geuramah tumpôk dua boh tumpôk beu-beu ulée keubeue raya. Ka geutumpôk-tumpôk. Sigoe ngon geuramah, sigoe pépék geuh. Nyoe lagée nyoe. Minohan mantong tapeugah timphan, di taramah teupông sidroe, bak taramah sidroe, bak pajoh ramé-ramé. Mi lakoe budok, ka budok keu lakoe. Malam uroe raya keu geubantu kée. Hana pré-pré geujak bak keudè kupi. Adak meudeh, malam-malam uroe raya keu bak keudè kupi geujak plong keu geubantu tanyoe. Nyoe taramah sidroe, pajoh ramé-ramé. Ha, ék tapi lakoe ha ubah sampai ka tuha. Jadi ngon lé aneuk tu. Keu thon kheun mak, keu ayah tu. Dari muda ayah sampai tuha lagée nyan akai hana ubah-ubah. Nyang ka eu malam-malam nyoe na geuteupeue bantu mak tu. Besok lah nyoe, man uroe jih geupeu seuneutém ka neuteupeue lakoe ayah, lakai lakoe, akai ayah lagée nyan, awak kah ka bantu baju. Ka lagée nyan akai ayah, geupeu neutém jeumeu geusok mai, laén bidan, buang tem mak. Nyan jeuem ka poh 11 mantong geuramah tumpah. Poh 12 ka geupeuék dua goe ék. Nyan dalam beutreun barô geupeuék. Poh 1 dua goe treun lhée goe ék. Poh 3 malam ka ék limong goe. Poh 4 malam tinggai geupeuék sigoe ék teuk. Poh 5 beungoh masak timphan, meudimphan geunyai sampéng timphan. Meugroh-groh deungoe, tuboh-tuboh dah. Teungoh beungoh beudôh panitia meuseujid peugah pengumuman. Pengumuman! Nyoe Teungku Khatib ngon Teungku Imum ka trok. Tanyoe taseumayang uroe raya bagah-bagah bacut. Diumumkan kepada seluruh masyarakat, neujak laju u meuseujid, jinoe laju neujak. Peue teukeujak tu? Apa lé hana seumayang uroe raya, ai kèe? Nyoe hana seumayang uroe raya, jadi di malukée geukheun lom hana teumanoe. Geubeudôh ureueng geuh manoe geucok leukom geulat ateueh bahu. Nyoe ho lheueh. Nyan dum muphom teuntang Ramadhan. Pane rindu? Padahai malam uroe raya malam amponan. Malam uroe raya malam neuteurimong doa. Pakon han bak malam nyan walau na keusibukan laén dan teukeubri pakon? Tanyoe ureueng agam malam uroe raya nyan keubah keudeh-keudeh kupi nyan ka seb. 11 buleuen sigohlom Ramadhan ka seb tapabéh masa bak warong. Ka seb tapabéh masa bak kafe-kafe. Sibuleuen lam buleuen Ramadhan nyan pakon han tapabéh masa u meuseujid? Walau sigoe dua tiak duek bak keudè kupi, tapi bèk sampai meujeuem-jeuem tuwoe keu ibadah. Malam uroe raya simalam nyan, pakon han tajak u meulasah? Pakon han tajak u meuseujid? Takeubah aktivitas nyang hana beutôi, keubiasaan nyang hana bèrèh, peubuet bak keudè kupi. Oh, hana meulasah, hana meuseujid, pakon han i rumoh? Leubeh-leubeh meuseujid lagèe nyoe, duek laju tanyoe ureueng tuha. Teukeubri. Ramé-ramé teuh, meunurot-meunurot tuha teuh laju. Apabila peureulèe si nyang muda-muda, nyang woe-woe dayah, nyoe ka woe dayah dum. Teukeubri meuseujid, nyak garang. Beutaré su. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Meusaneut bacut su keu bagah hana goe. Nyoe teudeungoe ureueng teukeubri weueh teuh meunanja. Ureueng tuha, watèe keuneuk keubri geucok jan ilèe. Keukeuleueng poh na jadi teukeubri jadi hai. Kupeusiang apa hai. Allahu Akbar. Di ureueng inong geucok bajèe-bajèe keuneuk piep poh na jadi ureueng raya tu nyoe. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Geucukéh ngon la ilaha illallah ketiga. La ilaha illallah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Walillahil hamd. Di ureueng inong geupike, "Ék jadèh uroe raya teungoh." Hana leubeh tinggi pun teukeubri. Geupeulén miet-miet, boh 11 malam meujeububuet di beureude awak nyoe. Awak nyan keuseumpatan 5 miet dipeubangon hai. Kajak meuti jak dikeubiak, ilmu meunari, kok galak deh, meujeububuet di nyoe. Sahôi piôh, sahôi lam kaur raya. Beungoh piôh. Ilong sampoe han teungoh kuéh hidayah, sabab tau that miet, aneuk miet teukubi. Jiduek meusigoe lagèe nyoe, meujeububuet tu. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, wallahu akbar. Allahu Akbar, walillahil hamd. Ka ilham keuneuk dua. Isoe deungon Allahu Akbar. Nyang geudak nyang muda-muda ho, nyang tuha-tuha ho. Nyoe beujeuet mi malam uroe raya nyan kheueh. Adak kira-kira neuramah timpa neuteukeubri. Neuklik lom, ada jeuet. Allah, teungku han rhoi mata, watèe kuklik, neujok bisoe neucilèe bak mata. Japli-japli keunan beuh, neucilèe brok, pih-pih mata, sira-sira neuteukeubri, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Lakau geulang kama, pat moto meukuman. La ilaha illallah. Latih, ya Allah. Le that desya lôn keu Droe, ya Allah. 14. Dah jadi tembak saya, tunduk, ya Allah. Saya kuwi di truk, berjam-jam, Bapak, aku baca darah, aku roji. Tapi, ya Allah, akai darah sampai tuha mantong jauh. Lhèe boh aneuk buka lagèe nyan si peugöt pion, ku beurasa ku peugöt jagruk, ku peugah bak halangan, ku pajoh ju saboh glah. Tapi aneuk nyang keupeuet ka sadar, ya Allah, neupeuampôn desya lôn, ya Allah. Ya Allah, jai that desya lôn ngon mak ku ngon yah ku. Pakriban han desya ku ngon gobnyan. Uroe jih, ya Allah, dari ubit uroe jih geupeulihara nyan meungandong hana kuboh peugah di kureueng buleuen, ilôn sigoe sidroe dalam kubi. Tapi di kureueng buleuen geukandong, geupeurayeuk, geuajoh sikula lom, TK geuajoh, SD geuajoh, SMP geuajoh, SMA hana lé geuajoh, sabab SMP sabe-sabe tinggai glah. Tapi, ya Allah, watèe ka rayeuk galak aku beulakoe. Keucewa that mak lôn, ya Allah. Nyang geujok abang lôn, tapi lôn kupiléh abang phon. Dunia ada jangan mak aku, ya Allah. Dudoe ka deungon keu lakoe teuma. Ya Allah, ada janda keu lakoe aku. Padahai lakoe nyan cit ada hana that galak kujameun nyang keunyan lakoe nyang geujok lé Droe, ya Allah. Malam baroesa. Mah hana kuteupeue lé gobnyan, ya Allah. Tapi kuteupeue keudroe uroe beucit ngieng. Hana meusalah geuh bak geuh, sagai mangen puet brak, di begitu brak, brom. Tapi hana geuthèe gobnyan, ya Allah, lôn baca. Hana sie nyang makanan kutagun, hawa geukuah asam keureung, kupeugah samba. Hawa geukuah pliek, kutagun kuah leumah. Baroesa geutupet droe geubarong, tupet baki. Le that desya aku ngon gobnyan, ya Allah, brung geuteubiet lakoe lam kama gram meureumpok batot. Lakoe. Nampak pun desya lôn. Geupeugah bak kitab-kitab na lôn deungoe-deungoe. Ureueng inong nyang hana amponan desya bak lakoe, ibadah meutueng malam lagèe nyoe hana amponan desya. Lôn galak that syeuruga. Bèk na desya-desya ngon droe, neupeuampôn desya lôn, beuh neupeuampôn, neucom batot. Bèk bagi neucom, bèk muka. Batot neucom. Lakoe geungieng nyang ulèe peurumoh, dudoe geukheun, pajan ka ilhap. Sabab hantom lom. Peue boh kan hana lagèe meuah malam nyan lagèe nyan. Meuuroe raya tiga ngon jamé lagèe meuah. Mana ilhap ku malam nyoe sadar ku neupeuampôn desya lôn. Dudoe ureueng agam pih insaf. Alah adoe meutuwah hana desya gata ngon lôn, lôn desya ngon gata beudôh laju. Desya lôn pih neupeuampôn boh goe. Ka neupeuampôn desya lôn ka, meunyoe ka peuampôn desya, teupèng 100 ribèe kau bloe jilbab. Nyan 200 malam nyan geubi. Nyoe kheueh malam akhé-akhé bak puasa na Lailatul Qadar. Lailatul khairim min alfi malam nyang bak malam nyan kelebihannya laksana beribu-ribu malam di bulan-bulan yang lain. Ja'alallahu siyamahu faridah. Bak uroe Allah peuwajéb puasa. Uroe neupeuwajéb puasa. Keupeue puasa nyan? Allah mengatakan dalam hadis kudusi, "As-saumu li wa ana ajzi bi." Puasa nyan bagi lôn, lôn lah nyang akan membalas melipat ganda akan nilai-nilai puasa. Hamba lôn nyang theun deuk ngon theun grah, lôn balah ngon pahala nyang tiada tanding, nyang tiada tara. Dumnan keulebihan buleuen puasa. Cuman mi, lam tapuasa, beuna tajaga rukun-rukun, syarat-syarat sah dan batalnya. Dah cuman nyang tajaga. Dah. Yun fil fawq. iPhone, tapuasa Ramadhan, keudika ka deuh takalon aneuk buleuen nyan nyang geuyue. Hai Teungku, pajan kukalon aneuk buleuen, meu aneuk droe hukôm jaga. Deungoe keuputusan Kementerian Agama. Ka, nyang keudua, niet watée malam. Pajan geukheun malam, asai ka malam, lheueh mugreb ka geukira, meunan lheueh tapajoh tabuka puasa, ka geukira malam. Inan laju taniet. Oh, biasa tanyoe bak sahur, niet watée sahur. Tuwoe kadang tu watée sahur, watée ka teuneuk éh taniet. Kiban taniet, sahaja lôn puasa. Singoh suroe. Singoh suroe. Dengan karena Allah Taala. Dengan karena Allah Taala. Buet gede. Sahaja lôn puasa singoh suroe. Menunaikan fardu Ramadan lam thon nyoe karena Allah Taala, lagée nyan niet. Oh, hana lôn niet malam Teungku. Dua, na puasa lôn singoh? Hana. Kecuali puasa sunat jeuet niet watée uroe. Seulama galak pajoh apapun di pagi harinya. Meunyoe puasa wajéb, hana taniet malam, hana sah puasa uroe. Mangkiban cara, theun droe teutap wajéb, kada teutap kada. Kamoe mi. Itulah niat watée malam. Pulang. Dilarang memasukkan sesuatu dalam mulut, baik makan, minum, kecuali tuwoe. Tuwoe hana peue. Uroe phon puasa. Tawoe ija, deuk teuka lé. Taduek laju ayu di sampéng meja, tabuka aju yong ma, kon lam pingan taboh bu, lam yong ma taboh kuah. Deuk that. Tapajoh, lam yong ma tapajoh. Habéh bu teuka yong ma, geuwoe boh nangis, geukheun, "Hai! Hana tapuasa?" "Teuma." "Hai, peue teuma nyoe buleuen puasa?" Alhamdulillah. Keubalek, rasa ureueng. Tuhan, alhamdulillah, teuma ka teuka yong ma bu. "Hai Teungku, ya Allah, bah." Ulée. "Han jijak pih?" "Han." "Uwak, yue tumbok bak lakoe." Pola menjaga. Menjaga jangan memasukkan sesuatu lam rongga terbuka. Rongga terbuka limong. Di ateueh lhèe, han jeuet peutamong sesuatu lam idong. Meunyoe idong hana peue bak lahé nyoe. Han jeuet peutamong sesuatu lam punyueng, bak lahé punyueng meunoe tamat ngon jaroe hana peue. Han jeuet peutamong sesuatu lam mulot. Maka meunyoe meunan, ék bateue puasa taboh ubak mata, ha. Hai man Teungku kamoe ka keu kameuri phét keunoe barô krueng, hana peue, karena mata hana jikira rongga. Phét nyan atra ikirém lé syaraf keunoe barô krueng. Hai Teungku, beuet igoe lam buleuen puasa na bateue, han. Hana bateue beuet igoe. Nyang penting darah nyan bèk lheueh teuuet. Meunyoe teuuet bateue. Hai Teungku, uet di babah lam buleuen puasa na bateue, han. Keucuali ié babah ka meucampur ngon makanan. Keucuali ié babah nyang ka bak bibi. Keunan bak bibi, ya. Watèe beureusin teumeuteue ataupun watèe batuk. Pluk, iteubiet ié babah. Meukumat inoe bak bibi. Ban tarôh ié babah ka meutumpôk inoe bak bibi. Alah, sayang teuh. Meudalih deh, lé dalih. Pleueng taun, bateue. Hai Teungku, taun keuneuk, na bateue. Ai na ka troh, weh. Meunyoe dikeudi batok. Itu ubit, ubit boh iték langsa, meukumat pada ku. Tak lewat. Inoe, ya. Halal kuang. Jeuet uet, meunyoe hata inoe jeuet. Pleueng. Seumeut lé nyumbuk, keubai inoe beureupung mantong. Tapi watèe batuk, Alah, tak lewat. Watèe jeuet teubiet, belum tuah bah. Peunoh bah. Alah. Watèe nyang lakoe, nyang pun dah kabong. Cit ha. Nyang kuhah lé uyu. Kuda demam. Astagfirullahalazim. Sayang that nyang ulèe. Rupa jih peunoh beboi dek lagi rayu. Peunoh haba, hai neupike, pleueng neupike. Plong keudeh lam plueng. Na beutôi? Beutôi. Hai Teungku, ija rhom. Na beutôi puasa? Han. Karena keu lam rongga, ija rhom bak punggong, ija rhom inoe. Sampai na permasalahan, hai Teungku, ilong geuba keudeh rumoh sakét, sakét ku. Poh 5 seupôt taiba, meujimpus teuk. Impus kan jipasoe jarom rot urat. Na beutôi, apakah urat itu dikatakan sebagai rongga? Tidak. Han peue. Nyoe keumiet nyang tajaga. Le lom meunyoe lôn keuneuk cerita-cerita hal-hal nyang wajéb keu bateue puasa. Le. Hai Teungku, rasa kuah, lôn kilai bak lidah na bateue, meunyoe lôn kilai neuuet, bleuk bateue. Tapi meunyoe neucilét, lé neucilét ploh neurudah. Hana lé bekas-bekasan in bak lidah. Hana peue-peue, tapi hukumnya Makruh. Makruh. Hai Teungku, tacok bèe geunteuk na bateue? Nyan na ureueng tanyong gurèe, bak lôn teupeubeuet. Abi, tacok bèe geunteuk lam buleuen puasa na bateue? Lôn jaweueb, bateue meunyoe mangat bèe. Pane bateue tacok bèe geunteuk. Nyoe keuh nyoe nyang tajaga lam buleuen Ramadhan, bukan hal yang membatalkan puasa, juga hal-hal yang membatalkan pahala-pahala puasa. Dan hal yang membatalkan pahala puasa, gosip, upat, ghibah. Dah lom jeuet keu bateue pahala puasa, marah. Hana meupeue-peue ka deugé. Hana meupeue-peue ka emosi. Padahai ban tacék-cék kan pulaén cit teungoh deuk. Oh, nang pih lakoe hai, hana peue-peue ka beungèh, dia buka puasa jadi. Hai, pembuka api. Akai droen hana bèrèh. Kuyue blah boh putéh, boh timon di kuah. Bateue pahala Puasa. Nyoe keuh peureulèe ileumèe. Nyoe keuh peureulèe jak beuet. Nyoe keuh peureulèe peundidikan. Nyoe keuh peureulèe tawarisi keu aneuk tanyoe ma. Agama, ileumèe. Tamong buleuen Ramadhan, itoh pelaku Ramadhan. Daripada dari wajéb dan sunat-sunat. Nah, dengar, Bang. Pendidikan agama. Mak, hana sapeue pih warisan nyang paleng gèt tawaréh keu aneuk. Intan paling mahal, permata paling berharga nyang tawarisi kepada aneuk hana laén keucuali ileumèe agama. Ileumèe donya nyang tawarisi, donya sagai jih meunyoe na berhasil. Ileumèe akhirat nyang tawarisi, di donya bahagia, di akhirat singoh bahagia. Ya. Cok aneuk jok bak teumpat pendidikan agama. Jok aneuk bak dayah, bi pendidikan agama. Bèk sampai tanyoe lam udép agama tanomor dua kan. Sikula tanomor satu kan. Kan salah. Tapi reuloh nyoe. Nyoe uroe nyoe nyang teujadi lagèe Pak Polsek peugah tanyoe. Kiban teujadi kenakalan remaja. Kon lé tingkat buet sabu. Kon lé tingkat piep lem. Uroe nyoe mak meutuah, daerah kota Lhokseumawe ada remaja yang sudah jadi gay. Nan teupeue gay? Atra masa kaum Nabi Lut. Agam galak keu agam. Nyang inong galak keu inong, ikheun lesbian. Ambil barang sini, Dek. LGBT. Ambil tas mama, ambil. Gay. Kacok leh, cok barang dulu lah. Apa kena? Kamoe nyang ka likot, Tika, Pak baik dah, gede. Duek rapat. Kacok di Getsos, Bapak PJ, kacok baru dia. Semua, PJ kacok baru. Tas mama. Ada Pak Polres. Kacok. Dan ada dari ormas-ormas dan kamoe dari pimpinan dayah. Geunampakkan bak kamoe data-data mandum. Troh bak gay ka jeuet reutak-reutak SMP, ipeugah keulompok gay agam galak keu agam. Belum lagi kenakalan remaja yang namanya begal. Ada kata yang mah? Yang ubat tika, Pak. Kok sebegitu mereka? Duek teuk kamoe telusuri, rupanya Bapak Kapolsek, awak begal nyan, mereka itu punya komunitas. Yang pertama na nan ni. Na nekat sadis. Na nan ni macam nyoe lewat nyoe halal. Juri ka geutôp peurampok. Nyan putra nan ni. Ini begal. Na kelompok Facebook. Bapak satu di Facebook, kami di sini sudah ada kelompok, di sana sudah ada. Kok di Aceh, pemuda-pemuda Aceh tidak berani ya ipeugah di kelompok. Nyan samurai-samurai nyan dikirim lewat Shopee. Ikirim lewat Tokopedia. Samurai-samurai panyang nyan hana atra nyan di Aceh. Ipeugahlah kelompok namanya begal, nekat sadis, soe mantong nyang jih sasaran. Hana ragu-ragu bak jitak, hana ragu-ragu bak jicang, hana ragu-ragu bak jipoh. Nyoe kheueh pikeran kafé, nyoe kheueh pikeran generasi Fir'aun nyang ka jilé, nyang ka masôk lam jantong, lam darah pemuda-pemuda Aceh nyang bak pemuda nyan hana geujok agama lé mai ngon lé yah hai. Kan hana geujok ai gula. Jak bak yah je. Agama hana geujok. Ayo, dek, jak bak yah lah. Sabab meunyoe hana geujok ai gula. Kasus nyang ka untông. Hai, lihat. Ketika terjadi begal, yang korban awak di Kecamatan Blang Mangat, terjadilah mediasi, terjadilah damai sampai ureueng chik po begal nyoe geudem ganti rugi, ganti rugi. Pakon ganti rugi? Bahasanya satu, "Ai Teungku, ka kamoe gantoe rugoe ju keudeh nyan hana peue-peue padum ngon bayeue. Sayang aneuk lôn teungoh ijak sikula. Sayang aneuk lôn teungoh ijak sikula." Kon salah sikula nyan. Teutapi salah gobnyan hana geupike keu agama, seandainya geukheun, "Sayang aneuk lôn teungoh jibeuet, bah jibeuet keudeh lom, nyak jiteumé huköm kiban huköm begal ureueng, nyak jiteumé huköm kiban huköm mengkhianati sesama, nyak jiteupeue desya kiban desya mengkhianati hamba Allah yang lainnya, nyak jiteupeue akibat, pakriban akibat rhot lam neuraka, nyak jiteupeue siksa, kiban teusiksa lam neuraka. Neupeuleueh keudeh aneuk lôn, bah ijak beuet lom, nyak jiteupeue huköm, nyak jiteupeue agama, nyak akhlak, nyak jiikuti akhlak-akhlak Nabi, nyak jeuet keu panutan umat." Sakira nyan bahasa, laju san-san tapeuleueh. Tapi peue teubiet bahasa bak mai, sayang keu Teungku, teungoh jak sikula. Agama han geutem pakoe meulimong. Bukankah dalam sejarah peradaban manusia, manusia itu berakhlak sesungguhnya karena agama? Dari masa Nabi Allah Adam, rot Nabi Allah Adam neupeugah agama. Mengikuti 25 nabi dan rasul. Nyang bak ujong baginda Rasul Mustafa neupeugah akhlak manusia dari berjuang di Makkah hingga ke Madinah. Manusia gét akhlak karena agama. Tapi pakon hana tabaca sejarah nyoe? Pakon hana tatem terapkan nyoe lam jantong até aneuk geutanyoe? Agamalah nyang peugét akhlak manusia, nyang peugét akai manusia. Tapi pakon agama tanomor duakan? Rela takeubah dayah demi sikula. Rela takeubah beuet demi sikula. Pakon neupeugah meunan keu meutuwah nyang ka likot? Hana deungoe lé lagoe. Na santri han ék idong lam dayah lôn. Bak jipeugah tingkah, jipeugah ulah, lôn hôi wali santri. Dudoe geujak droe-droe tu. Geukheun Teungku han tem dong lé lam dayah. Watée jiwoe kon meungamuk-meungamuk beungéh keu lôn. Teuma pakriban lagée, mungken Teungku han ék pike dua macam aneuk lôn. Sabab bak dayah droeneuh na beuet na sikula. Oh meunan, nyoe. Hana peue-peue silakan neupeuteubiet bak dayah lôn, tapi peusan lôn mak. Peusan lôn bak droeneuh ayah. Aneuk nyang neupeuteubiet nyoe, neujak jok lom bak dayah laén, neupiléh dayah nyang hana sikula. Pakon? Mungken pikeran jih han ék jihadapi dua boh beuet ngon sikula. Jih neujok beuet, neupinah bak dayah laén. Pakon lôn yue bak dayah laén? Nyoe. Pakon lôn yue bak dayah laén? Mi. Kareuna lôn peugah mak, aneuk droeneuh nyoe lam dayah itu mupoh. Aneuk droeneuh lam dayah han tem beuet, han tem seumayang. Aneuk droeneuh lam dayah berbagai macam persoalan. Aneuk droeneuh uroe nyoe baten jih nyang bermasalah, akhlak jih nyang reuloh, maka akhlak nyang reuloh, baten nyang bermasalah, nyan ilée neupeurbaiki. God. Ada dari mana tempat ayah, ayah? Ayu. Surat jiteurimong bak sikula laén. Teungku, Aneuk lôn, lôn peuteubiet, hana nibak dayah. Cuman jih ka lôn sikula pulang. Cuman ka tinggai. Ayah mana? Di rumoh pada Teungku, ijak sikula dari rumoh. Ayah pergi mana? Ambil tikar itu bawa ke mana? Ambil tikar. Demi donya. Ambil tikar kita. Nyang geuharapkan bak sikula nyan. Ambil tikar. Jeuet aneuk keu pegawai. Bawa ke mana? Jeuet aneuk keu punya jabatan. Nyang harapkan bak sikula nyan, aneuk punya pangkat dan jabatan nyang bak ujong jih kaya, rela geukeubah agama, ragu geuh keu agama Allah, ragu geuh keu janji Rasulullah bahwa ureueng nyang tem peunimang agama akan gèt masa depan udép. Nyang seudeh, paleng seudeh, geukeubah beuet, geupiléh sikula. Han seudeh, geupiléh sikula, geupiléh beuet, normal biasa. Tapi seudeh, wak geupiléh sikula mantong, geukeubah peundidikan agama. Aneuk watèe jok agama, watèe jok tauhid, watèe jok fikah, watèe jok akhlak, tapi han geujok atra nyan, geujok atra hal nyang gohlom jipeureulèe lé jih. Keupeue bahasa Inggris? Keupeue jih matematik? Keupeue jih fisika? Keupeue jih kimia? Akhlak jih. Kheun geutarek taloe uneuen, idong uneuen. Nyoe keuh salah jeuet ubat lôn peugah tadi. Maka meutuah ayah ambil bentar tikar. Dek. Panitia keuneuk ubat amal masjid. Ambil bentar tikar. Tuan, neubantu mi baju-baju sapo. Allah nyang keuh. Aduh, mamak lagi siaran ini. Meunyoe meunan neujok aneuk neujok bak da. Dayah, jangan. Di gata na galak tajak u dayah? Na galak jak u dayah? Siap menjadi santri? Siap menjadi anak yang saleh? Siap. Siap untuk membela agama? Siap. Siap untuk membela ulama? Siap. Siap untuk membela Nabi? Siap. Siap berbakti kepada orang tua? Siap. Siap untuk membela bangsa? Siap. Takbir! Allah. Lagèe nyan, ibu kok kurang hari. Nyoe sigoe teuk. Beusemangat. Siap, semangat, siap. Sigoe teuk. Siap jak u dayah? Siap menjadi santri? Siap menjadi anak yang saleh? Siap menjadi anak yang salehah? Siap membela agama? Siap membela ulama? Siap membela Nabi? Siap berbakti pada orang tua? Takbir! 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 Bèk neupike hana bijéh nyoe inoe. Bijéh pahlawan, bijéh mujahidin, dum inoe. Mandro na sagai bak duek gerihing, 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 gerihing. Nyoe bit. Hana kajak, ka keuh kajak laju udeh. Hana kajak ka keuh tan keuh. Jaga jok u dayah kayue. Hai lé kajak u dayah. Hai lôn mai gumuet man ho di galak keuh. Hai lôn kuda gula mantong hai gua beuet buka keuh keudeh. Beutôi dia hai. Hai. Hanjeuet meunan tanyong aneuk, beudeh yah jeuet beutôi. Nyan peue neuwawa di rumoh. Ka sép wawa, ka sép wéh-wéh, bak dayah duek, hanjeuet lagèe nyoe rumoh. Ikah pi eu ka eu laju. Lé seuôn mai. Idroe hana troh sagai peurasaan aneuk. Keubalek, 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 keubalek. Biasa ya. Kan, keubalek kan? Mama ayo jak kan? Keubalek, eh. Meunyoe di rumoh lagèe nyoe. Malam-malam lagèe nyoe ka kupeugah mi lom. Nyoe dayah peue nyoe pajoh? Dan eu watèe uroe jih, kan tumbôh nyoe ka pijuek ruet di hari. Gata jangan Bang, péng 5.000 kah pinjam, Bang? Ah? Péng 5.000 kah pinjam, Bang? Nyan di ma? Sedekah. Maka lôn peugah mi meutuah ayat nyang Bèk, kasih kenapa? Nyan hana geutik-tik, bèk minah-minah. Uman teungku hana kupapèng, neulakèe bangon. Ini, Dek. Ingon keu hana iba, teungku kiban jarak, nyang penting hidup dengan saleh, nyang penting jarak lam karton. Kita kena pegang tangan. Nyan bèk neubuka amplop, buka, buka, nyan bèk teuntèe that buka, buka dompet. Bèk neuluem pada ureueng siribèe. Pane ureueng siribèe lôn inoe. Buka, na peue bukit-bukit, na pikir, kita minum pèng, na minum amplop. Tunggu dulu. Alah, tunggu dulu. Udah dulu ya, guys. Ini baterainya udah habis. Assalamualaikum. Hai. Harta nyang geubri buet, harta droe, nyan keuh nyang malam nyoe. Nyan harta droe. Nyan nyang lam teumpat nyang neukubah-kubah keu singoh kon harta droe. Udah dulu ya, teman-teman semuanya. Terima kasih udah mau menonton di